Ndasubiriye kubagumbira mu izina rya Yesu nshuti bakundwa mukurikirana ikiganiro irembo rifunganye. Turabashimiye cyane kandi ukuntu mushishikara gukurikirana kino kiganiro kandi ukuntu kiriko kiragenda gihindura abantu benshi tugenda turavugana. Rero tugomba dusenga Imana twinjire mu kiganiro irembo rifunganye. Imana ibaho umugisha. Datanye n'icubahiro Mana mushobora byose, turagushimiye iyi saha nziza wongeye kutwemerera kuganira n'inshuti ziri mu Burundi n'abari mu mahanga. Kino kiganiro irembo rifunganye unyemerere nyakubahwa cyongere gufasha umuntu wese ariko arakira aya majambo mu izina rya Yesu Kristo, amen. Rero uyu munsi mfise ijambo tugiye kuganira mwa kino kiganiro cy'irembo rifunganye. Mu misi ishize twari twaganiriye ku bintu ku nzira zigaragaza umuntu ariko arinjira mu irembo rifunganye, ariko uyu munsi mfise ayandi majambo adasanzwe ndabigisha ivyamwa bigenda biragaragaza umuntu ari mu irembo rifunganye. Tuzingurure Bibiliya zacu turabe mu gitabo c'abami ba kabiri n'igice caho ca kabiri ku murongo waho wa 19. Turasoma mu izina rya Yesu. Haravuga ngo Elisa akiza amazi arura, maze abantu bo muri ico gisagara babarira Elisa bati, raba iki gisagara ingene cubatswe ahantu heza nkuko nawe ubibona mugenzi, ariko amazi yaho ni mabi kandi atera uburambu mu gihugu. Aravuga ati, nimunzanire akavya gasha mugashiremwo umunyu. Nuko barakamuzanira, ava mu gisagara aja kwiriba aritereramwo umunyu. Aravuga ati, uku niko Uhoraho agize ngo akijije aya mazi naho azosubira kuzana urupfu canke kurumvya. Nuko amazi arakira gushitsa na bugingo n'ubu nkuko ijambo Elisa yavuze riri, amen. Rero icamwa ca mbere kigaragaza umuntu ari mu irembo rifunganye ariko arinjira mu nzira igana mu irembo rifunganye, arategeka. Rero kandi hageze ibintu birahinduka. Rero twagomba nkuko dusomye ya majambo ngomba ndabasigurire iki kintu cyakoretswe mwa kino gihe c'Abisirayeli. Elisa yageze mu gisagara asanga kandi cyari gisagara cyiza, cyari gisagara giteye igomwe nkuko namwe ahantu muherereye mugenda murabona ibisagara. Ariko ikibazo ico gisagara cyari gifise n'abantu baba mu ico gisagara ibibazo bari bafise. Amazi yaho yatera uburambu, ibitungwa byose byanwaye mazi byaca biramburura. Bisobanura ko n'abamama batnywa kwayo mazi bibungenze, inda zaca zivayo zarakoroka. Ariko rero bagira ico kibazo muri ico gihe kuko batagira yandi mazi yo kunwa. Ariko batakambira babonye umusavyi w'Imana Elisa ahageze, baramuririra baramubwira ngo mukozi w'Imana, ubwo ugeze hano hantu nubwo uhaje hari kibazo dufise. Abantu hari kibazo bafise. Iki gisagara kirimwe ibintu byiza, harimwe ibintu byiza bishajije nkuko ubona amazu meza, ariko dufise ikibazo. Ibintu byose biri ngahantu bigenda birahura n'ikibazo kubera ko amazi yaho ararura atera uburambu. Ariko Elisa ahageze yabaye mu gutegeka, yahagaze mu ijambo ry'Uhoraho, ahagarara mu gishingo c'Imana, avugira Imana. Yavuze amajambo akomeye, aravuga ngo nimunzanire akavya gasha. Bamuzanira akavya gasha, bamaze kukazana bamubwira ngo tuzanire umunyu. Bisobanura ko mu ico gisagara hari abadandaza badandaza umunyu, hariyo n'abantu bafise umunyu mu nzu zabo, ariko nta byashoboka kukoreka. Kandi indya zose bateka, nubwo bateka barashiramwo umunyu, ariko amazi bakoresha yabafise ikibazo. Ariko Elisa gusa ahageze kubera ko yari mu irembo rifunganye, yari mu gishingo c'ubumana. Iyo umwana w'Imana ahagaze mu irembo ry'Imana mu bisanzwe arategeka. Elisa arategeka ico gihe, ahagarara mu bubasha bw'Imana, ahagarara mu bushobozi bwo gutegeka bw'ubumana. Aravuga ngo aya mazi ntakongere kurura, ngo kandi ntazongere gutera uburambu, ngo mpagaze mu ijambo ry'Uhoraho. Uyu munsi nawe nyimba uri mu irembo ry'Imana uhagarare mu gutegeka. Ubu umuntu ategeka n'ubu umuntu w'umunyabwoba, kuko ikintu cyose uzotegeka kizoba kuno. Nyimba Imana ikwemera, Bibiliya avuga ngo nyimba Imana ikwishimira, tuzoja mu gihugu cya Siyoni, tuzaba abategeka, tuzaba abaganza mu gishingo c'ubumana. Nitwe tuhagarara, tuba ambasaderi b'ijuru. Uyu munsi rero hindura ivyiyumviro, winjire mu irembo ryifunganye. Ivyamwa vya mbere bizogaragaza kuri mu irembo ryifunganye, uzaba umuntu ategeka. Hari ibintu bizohinduka, aho ugeze ibintu bizohinduka, aho ugeze abantu abariko barashamirana, wewe uzohagarara
kugira ngo bahuze, aho ugeze ibintu bizoza birahinduka. Ahari ingwara uzogenda urasengera abagwayi kandi bazokira, kubera iki uri mu bubasha bwo gutegeka. Elisa nta kindi kibazo yakoze, nta bufindo yakoze, nta kintu ariko yarahagaze mu gutegeka, ahindura amazi akoresheje umunyu. Naratangaye cyane somye aya majambo, ukuntu abadandaza badandaza umunyu ariko ntibashobore guhindura amazi. Kandi n'ukuntu mu mihana y'abantu nta muhana w'umuntu ngira ngo tamunyu buhari, bari bafise umunyu ariko batashobora guhindura. Ariko Elisa akoresha umunyu. Bisobanura iki? Yashatse kugira ngo akoresha ikintu abantu bose bari bafise, ariko mu bubasha bw'Imana kijya kintu wowe uri kurabona mu maso yawe umenga ntaco kimaze, ariko kirafise icyo kimaze mu bushobozi bw'Imana. Hindura ivyiyumviro, winjire mu irembo rifunganye, hanyuma ubu utegeka. Yaraya majambo rero turiko turaganira, ivyamwa bigenda biragaragaza umuntu ari mu irembo rifunganye, abo muntu ategeka, abo muntu aganza. Elisa yakoze ikintu kidasanzwe gushikana bugingo n'ubu. Turiko turavugana aya majambo, Bibiliya ivuga ngo gushikana bugingo n'ubu. Ayo mazi ni meza, nakirura, kandi nta kindi kintu bakoresheje. Nibahamagaye Regide zo kugirangize kuyagirira bashiremwe umuti cyangwa bayapombe, ariko Elisa wenyene yahagaze mu gishingo ca Regide zo. Elisa wenyene yahagaze mu gishingo c'abokora ayo mazi, ariko ahagara mu bushingo c'Imana, aravuga ngo ndategetse nk'umwana w'Imana, aya mazi ntazasubire kurura kandi ntagasubire gutera uburamba. Abantu bayanwa bagira ikibazo, ibitungwa vyararamburura, abandi bantu bagapfa. Ariko uyu munsi na bugingo n'ubu abantu baramahoro. Nawe injira mu irembo rifunganye, uzagenda uramwa ivyamwa byo gutegeka. Hari abantu bahokenya icyo kintu. Abantu iyo bumvise n'ikibateye mu nzu baba birukanze, bumva imbeba irakomye bagaca biruka, bumva inzoka muri parafo bakavuga ngo n'abadayimoni, bagaca birukanga bakagenda kurondeza. Bamwe baja kuraguza, abandi baja mu bapfumu, bamwe bavuga ngo n'abarozi babana babaroga, abandi ngo nivyo mu miryango, ariko bakananirwa no gutegeka. Uyu munsi nkuzanira ijambo, baho uri umuntu ategeka mu gishingo c'Imana mu izina rya Yesu. Imana ibaho umugisha abumvise aya majambo, kandi ariko arakomeza ubu umuntu aganza mu gishingo c'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge Imana, twiragize Imana. Uyu munsi dusengera umuntu wese ariko arakira aya majambo, kandi turasengera n'umuntu wese bafise ikibazo cy'ubugwayi runaka, aho uri ufata ahantu ugwaye, kubera ko hari ubushobozi bw'Imana bugiye kukumanukira mu izina rya Yesu. Amen. Datanye n'icubahiro, turasengeye umuntu wese ariko arumvira aya majambo. Turasengeye umuntu afise ikibazo runaka, hari ugwaye kanseri, hari ugwaye diabete, aragwaye ingwara zitandukanye, ariko turasenga kano kanya mu izina rya Yesu Kristo. Turategetse tuhagaze mu gishingo c'Imana, turasambura imbaraga zose z'umwijima, twirukanye imyuka mibi yose y'abadayimoni yateye ubuzima bw'uwo muntu afasha ahantu ababara. Mu izina rya Yesu Kristo, nacongere kumva uburibwe, nacongere kumva ububabare. Guhera kano kanya turatuye gukira mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. Amen. Imana ibaho umugisha, Imana ihezagire umuntu wese ariko arakira aya majambo y'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Tuzosubira ku munsi w'Imana mwa kino kiganiro nyene, aho tuzobona ikindi camwa umuntu yama igihe ari mu irembo ifunganye mu izina rya Yesu. Shalom, shalom, shalom.